Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Ri Bhoi a·jao Prime Hub aro Pineapple Processing Unit-ko Skotong Minister kulie on·a. Daramgre Water Supply Scheme-ko PHE Minister a·bachengate on·a. Tura Runners Club-ni manderang club-ko songchengani salko gisik ra·na Chandmari kal·chakramko rongtalatanga. Arts and Culture, Tourism Department baksa nangrime program-rangko ong·atgen. Maharirangni robol kal·susaanio Mandako te·gite golsachi chea. Mera Mitti Mera Desh campaign-ni bak gita 120 Battalion CRPF bolrangko ge·dila. Meghalaya a·dok sorkari Chief Minister's E-Championship Challenge-ko gisik nanggipa entrepreneur-rangna aro uamangni changa sapanirangko chu·sokate tangkamgipa business-ko bikotanio dakchakna miksonge a·bachengataha. Chu·sokgipa ong·na sikgipa entrepreneur-rang gital changa sapanirang ba gital gadangni enterprise ba business dongode E-Championship Challenge-na bimingko on·e Prime-ni Jasku Incubation Program-o bakko ra·bo. Man·anirang aro namgnirang. Top 50-o seakako man·gipa entrepreneur-rangna ka·mao on·sogimin man·anirangko man·gen. Grant, top 25-o seakako man·gipa tangka gong lak 2 aro top 50-o seakako man·gipa entrepreneur-rangna tangka gong lak 1-ko man·skagen. Certificate, a·dokni sorkari aro IIM Calcutta Innovation Park-oni gamchatgipa certificate on·kanggipa agan-kupatiani. Industry-ni gimin name ma·sigipa manderang baksa dringnan sakprak agangrikani cholrang, jean entrepreneur-rangko uamangni kam ka·anina re·dilgen. Training ba skie ra·ani. Namnamgipa bootcamp training-rang aro workshop-rang donggen, jean entrepreneur-rangko tangkamgipa aro dal·roroenggipa business rikanio nangchongmotgipa changa sapaniko man·na dakchakgen. Tangka man·ani chol, mikkangchi Prime-niko tangka man·ani cholrang jekai grant, loan, venture capital aro gipin cholrangba gnang. Marketing, tarigimin bosturangko a·doktangosan ong·aigija a·song gipinrangchinaba palna dakchakgen. Prime Hub-o indin kam ka·chakani biap. Tura aro Shillong-o Prime entrepreneur-rangna indin on·enggipa kam ka·chakani biapkoba on·gen. Packaging aro marketing-na dakchake on·ani, bang·a nanganirangko dakchake on·ani, jekai logo tariani, website tariani, badingchiba lao pala aro breani hisapko skie on·ani, aro business-ko sorkari baksa biming segatani. Niksengatna dakchakani ba networking, bilakgipa niksengatani ba nang·ni business-ko gipinrangna u·iatani, sepang aro a·gimikna social media-ni bilchi niksengatani cholrang. A·dokni chu·sokgimin entrepreneur-rang baksa nangrimgrike kam ka·na cholko man·gen. Prime-ni seokako man·giparang Startup Twist-o bakko ra·na cholko man·gen. Prime-ni Jasku Incubation Program ong·mitingo gisiko nanggipa aro on·kange kam ka·enggipa entrepreneur-rangna a·song ge·gipinchi re·niani ba exposure visit donggen. Je entrepreneur-rangan top 50 ka·ma ong·genchim, uamangna pre-incubation program-o bakko ra·na cholko man·skagen. Sawarang bakko ra·na man·gen? Skanggipa, bakko ra·na gita India a·songo songdong kamgipa aro Meghalaya a·doko atchi kapgipa ong·na nanggen. Gnigipa, Meghalaya a·doko badingchiwalaniko dakenggiparang ong·na nanggen. Gittamgipa, nang·ni business-ni skanggipa tangka man·ani sakkiko mesokna man·na nanggen. Brigipa, nang·ni product ba service gipinrangoni bilongen dingtangmanchagipa aro a·dokni manderangna kam ka·na cholko bikotna man·gipa ong·na nanggen. Bongagipa, nang·ni business bilsi 6-na batna nangjawa. Da·on apply ka·bo, www.primemeghalaya.com/cmecc. Application ba biming segatani bon·kamgipa sal 15 September 2023. Talbate uina chingko iano ja·rikbo. Nang·ni gitalgipa business-ko rikbo, an·tangko aro Meghalaya a·dokko teng·suatbo. Prime-ni Jasku Incubation Program-o seokako man·bo aro chinga na·simangni business-ko nama gadangona ra·dona dakchakgen. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Sombar salo Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma, Prime Hub aro Pineapple Processing Unit-ko Ri Bhoi a·jani Umdihar-o kulie on·angaha. Aro ia tom·anio jolni MLA Celestine Lyngdoh aro MDC Magdalene Mawlongba dongpae bak ra·angaha. Umdiharo Prime Hub aro Pineapple Processing Unit-ko kulie on·angani somoio a·dokni skotong minister jinmana aganprakangengon dingtang dingtang gadango bading chiwalgiparangko tangdoatna nangengani gimin aganangaha. Prime Hub-ni gimin talataniko on·angengon ian bading chiwalaniko tangdoatna kuligipa cholsan ong·aija, indiba dingtang dingtang gadangni dingtang dingtang dolrangko uamangni batanggimin somairango chu·sokana bate namdapatani cholsa ong·enga ine skotong minister parakataha. Bading chiwalaniko ra·doanio aro joltangtango kuligipa enterprise-rangko dakchakanio Integrated Village Cooperative Society-rangni mongsonggipa kamrangni giminba ia tom·anio ua jinmana talate on·angaha. Government has started focusing on certain products which we are producing well, but we are not able to market it, and hence we have decided to give a special focus on these kind of products. And pineapple happens to be one of those products. And as you're aware that we have already started marketing the pineapple to other parts of the world and the rest of the country also through a lot of marketing linkages. But at the same time, the best way is to actually have value addition. And hence, if you can see here at the background, we have tied up with a company from Bangalore, and this is now being, you know, sliced out here. And after the slicing and all takes place, then we can see that it's been kept out here in this side. If you just pan this side on the right side, and then from here it is taken there in those freezers. You can pan out there in those freezers, and there in the freezers it's kept so that they are able to then package it and then transport it outside. So this is really a pilot project. We are hopeful that we'll be able to do this for other products also. And I must congratulate all the stakeholders and our agencies who have come from other parts of the country also to be part of this program. And successfully, as I said, we have been able to take this. It's a trial run, and hopefully now we will learn from the shortcomings and we'll be able to improve things. And I hope that in the future, the processing sector and the overall packaging sector will really grow in the days to come. Well, I have gathered immense knowledge and confidence. The ICFAI University has given me opportunities, skills, and experience to make myself capable of where I stand today. In UG programs, we offer BBA, BCA, BCom, BTTM, Economics, Political Science, Education, and English. For PG programs, we have MBA, MCom, MCA, MA English, Political Science, Education, Garo, and MSW. I'm a student of tourism. I'm a student of management. I'm a student of social work. I'm a student of IT. I'm a student of humanities from ICFAI University Tura. East Garo Hills a·jani Daramgre Water Supply Scheme-ko Meghalaya a·dokni PHE Minister Marcuise N Marak a·bachengate on·angenba ia scheme-ko pakwatani certificate-ko songni President-na on·angaha. Ia Water Supply Scheme-ko a·bachengatani somoio PHE Simsangre Circle-ni Superintending Engineer Jebulun M Sangma, PHE Simsangre Division-ni Executive Engineer Sujit P Marak, PHE Simsangre Division-ni SDO Tengchrang G Momin aro PHE Rongjeng Sub Division-ni SDO Sengkam P Marakba dongpae bak ra·angaha. Ia Daramgre Water Supply Scheme-na Jal Jeevan Mission-ni ning·o gong crore 1 lak 28 tangkarangko 2022 bilsini December jao chame on·ahachim. Aro kamrangko ia 2023 bilsini January jao a·bachengatenba ia apsan bilsini July jao matchotatahachim. Ia Daramgre songara Samanda C&RD Block-ni ning·o donggipa song ong·a, aro ian Williamnagaroni kilometer 7-mang chel·ao donggipa song ong·a. Ia songo te 110 nokdangrang donga. Ia Daramgre Water Supply Scheme-ko a·bachengate on·angani somoio a·dokni PHE Minister Marcuise N Marak jinmana aganprakangengon India a·songo songdongenggipa manderangna ringani chirangko sokate on·na gita Jal Jeevan Mission-ko a·bachengatahani gimin a·songni Prime Minister Narendra Modi-ko mitelpilangaha. Aro JJM-ni kamrango pilak nanga dakchakanirangko on·engani gimin a·dokni skotong Minister Conrad K Sangmakoba mitelpilangaha. Bakan dikbegipa somoion ia Daramgre Water Supply Scheme-ko chalaina man·ahani gimin Marak PHE-ni JJM official-rangkoba mitelpilangaha. Aro ia scheme-ni tangkiko name nirokan baksana chirangko simsake jakkalchina gitaba ua songni manderangko didiangaha. Da·alo chi dakpile gamchatenga an·ching. Chiko man·na neng·enga, chide bang·a a·gilsako. Indiba chiko ringani chiko man·ade namen neng·a. Namen neng·a. Uni giminsa da·alo an·chingni sorkari nokantiona chiko sale on·enga, jedakode chi ringna sike mande sijachina, chi ringna sike mande gitok ra·e sijachina. An·chingni nokdangantiona manderangna chiko sokate on·enga. Uni gimin ia namen simsake niroke rakkina an·ching nanggen. IEC-ni agana, ia IEC-o na·simangna re·bae PHE-ni team ge·sa donga. IEC-ni gita re·bae na·simangna agan talate on·gen, skie on·gen, uarangko knatimna nanggen, aro ia skie on·anirangko ra·na nanggen. Da·ode ia chide an·chingni gaman ong·jok, Darimgrini ne, Darimgri songni gaman ong·jok, uni gimin an·ching ia Darimgri songni gam ine chanchie, iko chel·chakna, nirokna, simsakna, iako protect ka·na, an·chingni jakon ong·na nanggnok ine an·chingde chanchina nanggen. Darimgri songode anga ka·donga namen, na·simangde indakanio bilongen nama, simsak nirokanio, ku·monganio nama, uni gimin na·simang namen niroke, iako jakkalpachina, na·simang sakantiko mol·mole donangenga. Tura Runners Club-ni manderang August 14 tarik Sombar pringo club-ko songchengani bilsi chang·skugipako Chanmari football kal·chakram biapo gisik ra·aniko dakangenba kal·chakramko rongtal an·talatangaha. Aro ia rongtal an·talatanio sak 20 manderang bakko ra·angtokaha. Tura Runners Club-ko batanggimin 2015 bilsio a·songni jakgitelaniko manina skang August 14 tariko District Sports Office-ni ong·atgipa katsusanio bakko ra·anggipa manderangoni mitamrang ku·mong rimenba ge·sa club-ko bikotchengahachim. Aro ia club-ko da·alo Dr. Ramona Sangma, club-ni president ba padot ong·e re·dilenga. Iani bidingo club-ni secretary Dr. Silnang Marak, Hub News baksa agangrikengon, club-ko songchengani bilsi chang·skugipako gisik ra·na mangmang, chinga da·alo Chanmari kal·chakramni wilwilako rongtal an·talatangaha, aro iana agreba minggipin dakgiparang jekai bol chararangko ge·ani, samtangtangko ripingani aro uandakgiparangni gimin manderangna agan ma·siate on·na gita songrangchi wenanikoba dakenga ine parakataha. Dr. Silnangni aganangkuani gitade, re·baenggipa November 5 tariko uamangni mongsonggipa marathon katsusaniko Turathon ine bimingko donenba gadang bri dake chong·motan full marathon, half marathon, 10 kilometer run aro 5 kilometer fun run-ko ong·atnasienga. Turathono bak ra·na gita online biming segataniko September 1 tarikoni a·bachenggen aro offline biming segataniko ja·manchi a·bachengatgen ine ua aganangkuenba ia katsusanio chegipana dal·a boksiskoba donsoenga ine ua agandapataha. Aro ia cleaning drive-san ong·ja, like, chede environment-ni bidingoba, conservation of water iarangni bidingoba, time to time dingtang dingtang program-rangko, chonchona program-rangko ong·atonga, awareness-rangko ong·atonga. Songrangchi angeming songni manderangkoba afforestation-na, mai mingachim nani ba environmental maibana, ukoba dakronga, didironga manderangkoba. Meghalaya a·dokona bang·bata tourist-rangko salbae a·gilsako niksenggipa biap ong·atna aro a·doko tourism-ko tangdoatna gita Meghalaya a·dokni Arts and Culture Department, Tourism Department baksa nangrime re·baenggipa 2024 bilsioni dingtang dingtang program-rangko Shillong songjinmani U Soso Tham Auditorium aro Shillong International Centre for Performing Arts and Culture-o ong·atjringgen ine Sombar salo a·dokni Tourism Minister Paul Lyngdoh parakataha. Meghalaya a·doko Cherry Blossom aro Autumn Festival gita dakgipa program-rangko ong·atani bewalni gimin sing·anina aganchakaniko on·angengon, Meghalaya a·doko pangna bilsian bilsi bon·angachibarasa dingtang dingtang program-rangko ong·atrongachim. Indiba mikkang bilsionide bilsi gimikan dingtang dingtang program-rangko ong·atna gita sorkari calendar-ko tarisamsognok ine Lyngdoh parakataha. Iako dakani miksonganiara a·doktangni manderangko an·saoatnasan ong·aigija, gipin biaprangoni manderangko salbana gita miksonganiba ong·enga ine Tourism Minister parakataha. Ian dake bilsi gimik program-rangko ong·atanichi tourist-rangko bang·bate salbana man·gen aro ian a·dokna namgniko ra·bagen ine Lyngdoh parakataha. Indake ong·engon re·baenggipa November 17 tarikoni 19 tarikona Shillong songjinmao ong·atnasienggipa Cherry Blossom Festival-ona mingsinggipa Irish singer Ronan Keating re·bae gitrangko ring·e mesokangnasienga ine kobor on·aha. Ia bilsini Cherry Blossom Festival-o Pink Panda, Jonas Blue, Hybrid Theory aro Kenny Mas baksana joltangni mingsinggipa singer aro band-rang jekai Lou Majaw, Snow White, The Minot, Summersault aro uandakgipa gipin singer-rangba gitrangko ring·e mesokanggen ine kobor on·aha. A very impressive lineup of artists, and these include Ronan Keating, Jonas Blue, and Hybrid Theory, which will be playing a pivotal part tribute concert and Kenny Music. From our very own hills, we will be having Ru Majao, Snow White, Nebiophilia, Daminat, Somersault, the band Fantasm, Empirical Tribe, Street Stories, Banjop, Not Pante, DJ Zethan, DJ Fabian, Lady G, and Brimstone, Gloria, Young Natty, yeah, Elhem, Vanrap Lyngdoh, Wanjop Sohkhlet, and others. Ia 2023 bilsini Inter Mahari Football Tournament-ni skanggipa semi-final-ko Sombar salo Manda aro Te·gite maharirangni gisepo Turani P.A. Sangma Stadium-o kal·susangaha. Aro ia kal·susanio Manda mahariko Te·gite mahari gol 1-chi cheenba final-ona sokangaha. Kal·susaniko a·bachengataonin Manda aro Te·gite mahari dolgnian biltinggrike kal·susangaha, indiba kal·ani skanggipa bakon Te·gite maharini William T. Sangma doltangna gol 1-ko chipe on·na man·aha. Iani ja·mano dolgnian golrangko chipna krengbeoba golrangko chiptapna gita man·jaha. Kal·a matchotani ja·mano Te·gite maharini Sengwat T. Sangma Hub News baksa agangrikengon skangoba uamang chegipa ong·ahanigimin, da·o ia chang final-oba chegipa ong·na ka·dongenga ine parakataha. Maharirangni gisepo robol kal·susaniko ong·atahanigimin ua dingtangmancha ia tournament-ko ong·atgipa dolrangkoba mitelplangaha. Da·o Manda mahariko gol 1 chipe mona. Da·o Te·gite mahari final-ko dona gita man·aha. Ian 19 kal·gen. Ina chinga namen kusi ong·a. Anga bebera Te·gite mahari namen practice-o gisik nangbara ong·a aro changgiparangba bang·bea. Unigimin chinga final-oba chinga chena gita man·gen ine ka·dongenga. 2021-o chinga champion ong·a. 2022-o chinga loser ong·a. Indiba ia 2023-o chinga champion ong·gen ine chinga ka·dongenga. Gnigipa semi-final-ko August-ni 16 tariko ia apsan P.A. Sangma Stadium-o kal·anggen aro uni ja·man final-ko August-ni 19 tariko ong·atangskagen. Ia Inter Mahari Football Tournament-ni final kal·aniona a·dokni skotong minister Conrad K. Sangmaba re·bae bakko ra·anggen ine ka·dongsoenga. India a·songni jakgitelaniko man·aoni bilsi 75 gapaniko manianio ma·mong sorkarini ong·atenggipa Mera Mitti Mera Desh-ni bak gita Sombar salo 120 Battalion CRPF dol Turani Bolongre jolo bol chararangko ge·dilangaha. Ia bol ge·ani program-ko ong·atanio CRPF-ni sipairang, uamangni nokdangrang, skulo poraienggipa bi·sarang, skigiparang aro jolo songdongenggipa manderangba bak ra·angtokaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.